Happy new month mwanche murigereria nekero tugendete kwiroberia ase guchaka omutenyi omoye omutenyi December omutenyi umenyekanite nga ningaki yo kwegokia ningaki festive seasons ekero konyora nga emeyega egochi yakorekana mwanche murigereria nebiro binde nyasabe rikagotwanchira guchaka omutenyi iga kerere tariki ya omutenyi 12 wo mwako yiga bwechiri bubere emerongebe na isato mwanchi mulia ni gatoro chigokoro mwaka kigima nabogo sangana intwe asomoro bire bense yogonchire bono mambya otomanyenga yoko bwati korona boigo otomanyenga asomwako yo mugima anari yali kwabere kogokora sobuguma bwabo nimete chi resolution echinyinge kwabwate atimete inchire chikwabere kogoikirania na nde mwako gosha enkyoganetie goikirania karo gendete kweroberia asomutinyo yegana bogo tomanyanga asole anari yoli ogendete koenekyanga agendete gonchiria asichinsemo ekero toro chenga nebinte binge bigendete kokorekana abeke toro chenga litkolie igoro serikali ya Kenya Kwanza yabeteke guchengera omwaka oyomo ase obokoreribwa Hustler Fund mwanchi mulia nabo tomanyanga asensemo yaga ikwabere kogutumika Hustler Fund na ndenge kiyabereke gokonya asubuguma bwabo agosa sobonchilire bwabo kero tokane kinga omara ibensa negatinga Hustler Fund yabereke gokonya banta bange anolyo berega koimukia nabo igokoirania elimiti yaye yabereke komenta kigime mwanchi mulia sanga na intwe wetera sinambiga bwa screen yago nabo gotobwati abwetera sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website nabago tunya wetera www.ndizitv.net retrene Frida Kerubo ngokwaligane bene elinde tabete gusanga asobwamo boyigo mwanchu muligereria naboko kuligereria mangana ali serikali ya Kenya Kwanza yabirige kuligereria anamona sensemo tabete tokoene kianga umara ibensa negatinga chipara statal sinchororo che serikali buna babono KCC chibonete ko nigo nabo tusanga n'intu birenga libya gotumanyinga oroche serikali irabesa ko ni bintu bunebyo impact kira chikoleta sense ya Kenya anabo tumanyanga bono iganga ngayoro birite go travel go chia festive season yigani metembaroro bari we Christmas babonete ko rusine chinsemo che Nairobi bachagusi mbaro babonete ko rugusi baende Nairobi hona bago tomanyanga mero bilikubwate ase umutinyo yiga alenda abantu bari bakoro Nairobi mete banalite gusiba chana shopping ingego bamenyaga mukiya matoke gari mero ndiento baganyede sane gasanga ninte asomoro biliga umanchi muri nimba tomagene ase studio nkagetenga ko harabiri ko koraranga oborose wechidona tumete squeeze ense yake amukire riri karago nyaranga to kabeke ruo bore ko bokotwanyu ni chai lakini wana igo ko umwana agatenga umugati atagete dona atagete kangumu atagete igori tkorerero nimba to munchirira se studio oyo rachi kutomanya mange igoro yo bonchirira bwa itengiri bageri gali abene mwari gani ase studio atomanye na kyakorokwa ningikeli akora kuruga sorgo ngorwa gusi angaya chakerete wikera bona igaso bonchirira bwa yebirenga bikire byokwane kingo bonchirira bwa yengo kina bole igo manchi muri ede mwari gani atomanye na kyakorokwa karibu sana Mbia mono Frida na inde mbia mona singinchoko nyorera libageli na nyarire goika se egetaseni kya Ndizi TV tigangire libageli litangani kabisangira ne Nyasaye mbia mono asengencho nero to irobo moyo otoire libageli yagerire toko ya na rero iga amalietane igonkuru kwa Peter mukaya ose mono manyekanete uno mwalimu igongo kola biashara gosobo oncholeria buo baroisia bwechi donut eyo abande bakoroka escort bigotumeka sencho yo kunywa chai yabona mbia mono sana nende karibu ase studio otomanye igoro yo boncheri bwago nkayigwa chakerete ngoko ite idea yo korosia chidona tigo escort na gwateba kurenda se introduction yaona yure kagateba eno mwarimu ene korosia chidona timetioro mwarimu we chidona tikora tomanyingo obwarimu obo amatuka makalire
nabeire ngokora egasi na One Acre Fund. Okay. Rishirika rigufundisha abantu iguru y'oboremi na kubakonya ase eng'encho ya okonyora ebinto bigotumeka ase oboremi ase bari batari goikerania banyora ebinto ebi biabakonya banya konya gwakana ng'ora abwo no erieta ria obwarimu riarwerete ase ensemo eye naye kware ko batrain kora tumanye ngo ng'aki gwakerete ase ensemo ya One Acre Fund no bokoreri bwabo gocha One Acre Fund igo nachoineti omwaka elfu emo 2018 amotienyo osaba maega yaye ekero nanyorete bagotangasa ribaga ase esublocation yaitu ngajoin ngakora interview nkanyora nanyorire ribaga erio so nkaba ngokorera abantu baita ase sublocation yaitu egasi nakora nabarabu ase emiaka 5 noyomo nari nacha gutimoka korwa akora temanyinga ase ensemo y'obonchereria ndi gwachagete obonchereria nga ekoru bwana bwago nkwa bwatekerengeri ng'akano chikoba omonchereria Frida nabo gotwara ekerengereri kero kende lakini emeroberi ya Nyasaye nemenene naende botambe nabagotenga nabwate emeroberi emiya gocha ase tore nabwate ekerengereri giokoba ogokora obonchoreria mono ndatebe korumaega igo nanchete korarema nonya ekero nde esukuru nanyora ng'a nimbwate chinyeni chiane naboni negorera egento ntagete so baada ya esukuru ekanyarekana ngasoa amang'ana akorokwa yokoni chigazeti eyo nere emeremo emetang'ani nachakerete ngakora oboni bwa echigazeti ase emiaka ene ekarorekana chigazeti chiabeire chikoni kwabeire nse ase eng'encho amang'ana digital agacha egazeti omonto gasomete saa sita chia botuko aya bono nore saa 2 otagete komoneria egazeti bikarorekana gokong'ake nkaira nase ensemo y'okorigia ebibarua narakorete ebibarua nabeire ase akoroku Lake Magadi is a dry lake ense ebwate omorakera korwa January mpaka January so from there nkaira naka nkagenda Kisumu nkakora kidogo nkagenda Kakamega no ngochikonyora One Acre Fund ekero ngokora egasi nka deploy ase ofisi ya One Acre Fund so ofisi ya One Acre Fund abantu bale friendly bono kibakona gosoma garia abo bisabali bagocha chisemina ekero bakurire n'abantu nakorigereria amasakarari nkanyora ng'a negasi engiya ndamufugochi ngatema kuburi na seito tinanya konyerora lakini omusani one narenga oyomo human resource nabaigurete computer akang'oroki iranda naberang'e na seito nechinde so ekero nairanaka ngatwara omoyo bogojoin One Acre Fund tari ogokora egasi na inche nyore services chiri chiabo nchake gochitumeka ase eng'encho y'okorema so gitoko na kobanga ngachangarigia ase ndanyore One Acre Fund nkanyanyora ekero yarenga ari nyangena kero nanyanyora ngakwana na barabu bagante igo nkurigia abantu tobe no ikomiga ase eng'encho bagodiri na echigroup so ekero nabarigi nabanyora tutarachi kobamo echance ende gacha Kericho I have my uncle Captain Muriasi orabeire amang'ana y'echigazeti for a long time enkanyora ogonte na eribagandire Kericho
nyare gutenenera abantu bakoni chigaseti town ya Kericho. So nkarespondi guchiabu nkaratige y'uburemi. Nkaratiga bane kafana. Nkaratiga guchoini amangana y'uburemi. So ekeronde Kericho ngasaine gukoregas. Omusani onoyo mukurunka agantebia narorire wane kafandi eria bagoteba mbatagete umuntu guchigokoregas. So agantebi narora nkurangirira ibageri egere uchigo join egasi. So ekero nari naigwa ngakwana na mayango uyurenge naende boss yane nkamoteya na nyorire asegete batagete umuntu ninyare kugenda gukora interview agante bokongumbo iyo nkacha ngakora interview nkaira na gari. After few days naende bakandangiri bagante ya eli phase 1 ngwaetete bono tutagitogende phase 2. So later naende ngacha phase 2 naende nkaira na asengencho igasi ya kawaida bado bakandangiri bagante bono phase 2 waitire bono tutagete twakoira amatuko 5 bwebange osoe gasi. So naende nkamotebi interview eli bono yarorekanire ngana irwe gasi. So akanga freedom nkagenda ngajoin naende nkumuira nelimbia mono nkagete nandigirire chinseji obeire role model yane ase obugimu wikira bona asinekeire. Para kwanira ngo obone bwa magazeti ngakibwaringa sensemo ya ngakibonchererio bwa koirete. Obone bwa magazeti ekero na join tio igante beti nerungire to nerunchageti gasi agante ngukoira ndogembu ni chigaseti igasi naende igare strict naendare straight forward agante igasi kugosinya oiraneka. So kero na igwete igongata ya igasi nerongo kora we kankoro moki. So nginyorete litukuria na litangani naone tichigaseti kianda chioka. Ngazeti ya mo iringa kwa. Ngazeti ya mo engaki yarenge koba 2 shillings and 80 cents. Nkaligereri chibese chikanji sana chibese. Batirende kungakanira arenge nyumba. So nkeo moyo. Nkagenderera. Nkanyora abantu mbare ngororo bare koni chigaseti babeira abwa matuka mange abande n'abantu abenye chibe bugembo. Batirende buna nyasaro muya. Nkanya gotema. Ngacha konyore weak point gete. Ega nkonya nga penetrate naende nkababwa bali barengo. Engakieria abantu ngosoma barenge chigaseti amatemu epachet. Egente kero kewekane tase gaseti igekuru mono. So one day ama epachet igacha. Kare epachet yacha nkanyora naonire chigaseti ange 8. Nkarora ngakai ndoche. So ekero amatemu gachigosoka asengenche merubiri bagatwarira arie bakamanyire ngarero negasi nero omuntu nabakorosi up to 1000 per day. So igo bare koneri omuntu bateba uiko tware chibesa chibunjire echange insanji yokoyana ne change kogarenga kiyo abana funsi mbatagete baligereria amatemu abari mumbatagete baligereri abayiboli mbatagete baligereri bono nchekero nkuna kungangana asengencho yobogeni nkenyora nasoira ase chiofisi kuna kobuli na nchenko ni chigaseti. So ogotigara kuri batigarete bakoraoneria abantu aba bacharero gukanga libaga abantu bali chiofisi bakura chigaseti kira lituko bakanyora nga badirei gukoegwe gazeti abange bakagechigu
bagante bono twakoire kururero gwaturetere gasi so nkanyora libaga nga penetrate ministry mbali nkabanko basafu police nyagitali public works county DC nka penetrate raisi so nkabango kolega si so ekabekere binte ibire hot cake yenare gosiba gazeti yete nachitigainse naenda narasafu bali asengenjo mambia akare gazeti umuibuli atajetageti umwanafunzi atajetageti office imbanyeganeti so nona achagete kulane amangana ye biashara kuru Okay, ngai bono gwikirete ugachaka korosi bono chidonat wakoniri chingazeti wakorire na 1 acre fund ngai chidonat chachite korwera chidonat chase chikorwera wa corona yachite akaro corona yacha obugima mbwarorekanete go change mono asa abantu nonye mbali nare goudumia 1 acre fund tukanyora bangeire ko reduce asengenjo umuntu nale uri kubeka ebitungu byaye para mwaye onyakoni dirio bugimanda isibwale egatuka ngabono goika basoke bachake kuligi so abantu bari tware kugata chi group kwanyora attendance yangeire ko bapua bono a company ega decide upunguza wafanyakazi lakini egachakira managers iko nalenge a field officer so ekero bachakara managers bagatimukiwa batari bake so bagateba rende ebakurigereri kero kenda ase bara nonye ne nyumba asenaro gutagora utagetete nene egesigisankero urarusi enyombewe so bakanyora baisa gupunguza aba manager into asengenjo nintu tore ground still gasina bego koleka so nali gerereti nkaranga nabera chinyare kana naende asengenjo teliko balimu ndachangi keru ngabono ninche kogenda na kingo kora so nkarengereria ngachaka edukenkego eduke nkanyanko bankogendia nkoleterwa chidonat echi chikdf chikeki ebintu naoni so umusani ona naro kurwalinka obeiro korosi chidonat echi amatuka maka ngatwara moyo ngaki ebintu ebiekero nkoleterwa nderoseri tinkonyora likali ya musini na nyorire emia so nawe birengereri bya chidonat biachitego so ngakwana nere nkamurangeria agacha tukarosi nere so ekero twarosi nere nkarora rende mbibwatie gasiere nkong mono ase ukorosia naende nkagereta ase ng'encho nabwata omoyo nkabimanya ritukeria so no nchakereta abo bone ekero kwatetio murugi ogekerengereri kyo gochaka obonchiriri oboiga kero kende nekirite ekerengereri eki kiagera amaite ngabo naye ase nsemeria wane kafandi kware okora ekero namatebete narenge positive ase ng'encho igo yarenge obonchoreri bado ginkogenda egasi igo nere anyore nseme kumukeep busy mbia bono sana ndaitora bwatereraga butora soso mutimo komokega tokoira nantu betogosanga mange mbia bono sana mwanchi muri beta seni Kiandizi TV ani gotogendete gusanga imiyo murubiri bwense yo bonjeri astogende gusanga no monjeri ya Peter Mukaya oyo menyikaine buna omwalimu oyo gokora obonjeri ya Wechidonat kora sensemeria egesa buna gendete gotoerera igoro yo bokoleri bwabo kondite tora soso mutimo komokego atuska tonyegera ngo irantora segekeke kirebosio elinde togende gusanga mange. Ndizi
TV obwansu bw'omugusi. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso na konie birole magiga yogo korenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Omurigiriye bu television ya DZTV umurubiri Gusi Urban Blaze uyungo kirakira lituko rya Jumatatu wika Ijuma gucakira chinsa isano n'iseto wika chinsa ikomi na Petra Mukera na Miss F nigo gukoretera umuyigo munene kigima ubukuru mwaka na boy gucengera ebiyegwa by'abateria bamatera yabasaye. Tunakaribisha katika Gusi Urban Extravaganza. Leo tutakubali kukolia Jumamosi asama chama na Camel Park. The only 5-star hotel in Kisii. Imagine. Gusi Urban Extravaganza sitariki ibere cy'umutinyi 12 asoma bogani o Camel Park abateri buna Zaro Classic Van San Umunyama Malika Junior Adidi Flavor Smart Killer Musumari Najboy Penkiller Oro Nyambobe Gaza City Okoa City Teddy Brown Man V Eriogo Rapper Steve Tiger Msani Jeff the Puja na Bandabange Abubagendrete Kwilikia Mbikere Naroro na Koreto Mogoko Guchakira chiza isano nisa tuchamugaso Gwikarigonobe Bono ayibunu mwanchi wabateriaba na boigo mwanchi wumurubrio Gusi Urban Blaze tuare tariki yowe kiranaroro eliyo yale kobasira chaka kugore ticket ya Bono lipa na M-Pesa till number kianda isano nemo marakane isano eyemo guso akizimi asichina mbichi eliyo manyamange ebesa yogo soeraroro nichishiligi chimi ibiri chuka Gusi Urban Extravaganza na Gusi Urban Blaze ekebemberi bori Oasis Specialist Hospital Kisii ensemu yukurwa obukorrie guchia sabasubati barya bwibwa tranitie nigigo kumanya igoro yobukorrie obusera burya bakurwa guchia sebare. Tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali yao ya afya wanapokuwa wajawazito, punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masala kadhaa kama vile lishe bora, afya ya mama, umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito. Ngukumanya bare iguru yesabari ya antenatal postnatal care iguru yindagire koegumwana guse nutrition eye checkup pelvic exercises na boigo general consultation. Tuko na pediatrician, tuko na gynecologist na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Amasomo twanyorire yengecho wansira muno ko chate safari yo konyoro oyo ko gogori omwana kwenda nere safari yonsi mpaka uno gokini omwana oyo ni atore NHIF card nige ukava korwa maternity mpaka ikero kwenda nyumba
batarirenga kichindi chonsi ime y'umucukisi angene sukuru y'okwegeria iguru y'ububwenia ya KMTC wosoba kirisimi ase namba enotisano noibere eyemo marakabire inyeyemo enotisano isate noti Oasis Health, together for better. Esukuru y'okwegeria oburundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera obya ase birengo ao by'oburundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundi bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundi bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'obalema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'obusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA bwigo nkwegirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugusi asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire ase meche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Biyamana sana mwanche mulia yutaseni kia Ndizi TV na ndengo kualigania asentu ndende chinga kitawende tako sanga imeo morogili ense yobo nchelia asitagende tako sanga no mwanchelia Peter Mkaya yagendete kutumanya igoro yobo kwali uwae anamono asense mo yobo ni achidona tikondo mwanche mulia abakwenda kutukwati asense mo chichi mitandao asense mo ya Facebook uwetera Ndizi TV News Digital nabiga asense media YouTube wetera Ndizi TV News asense moya website na wafanya wetera www.ndizitv.net ya mwaligani atumanye abakoleri bwaye kwandekero gwachaka korosi abona chidona tichika kwanyorira maigilio ngakikwanyorete chi customer chao asugo chakera ekero nalinge asakuru kukia mwasi nere guchi disabwake kubwa igasinde igo nalenga ngene school abanafunzi mbanchete bintebi n'abantu ba surrounding mono nabunale koneri ekero kuna kubioni pado ngendete gasi yawane kafan kuna gutara chinga kichinde nabukwale konyora nkogenda atambe ekero nkuira na ekero kende chinsa chielire ngachagwetegesa marugo ngacha konyora ng'abantu barorore barabange nkarore nambe y'abantu barabange iga nsa konyororo nabo kero kende ndaoni yake wetania iga asende so ngachanka decide kunganya gochegesa aha ekero kurigereria abantu abange bamete ngaino mwarimu wane kafande bono gwachakire eko nya chidona kero kende contradiction yare ngororo ekero nangete guchioni pado igesa pado narenge gasi naende ekambera raisi yake konyora abantu abange igo nabwate eruti yegesa 80% ya clients bana no barenge so njabete raisi abantu ko access
any day any time atagete gocha kondora nabo bare gocha banyora nonde naende mbankonye teseng'encho yogo advertise akere kende kero kwa bari kubatenga bona nayo korosi binde binkweye na barenge nkonyora barenge nkorosi bante induche no manyete gasi enkabate ninyi manyete so nero rende no namwire konyekora so kuege na barenge lakini abange bare gocho karate biguna kidona tinchire kirasegete karago chago sto content kai umwarimu nayora so bakanara abana ngai kirita bono gacho gateba ngabone emeremeri awane kafandite otigane nero bono tikogendero bonjere use kwa rocho bonjere lia buya bokoira emeremeye una nago tebinga company nkolorere uchumi ya kongire yali gichinjere ekogendera kobororo kero kende barigereri na ntugo cha gutwara abantu abange umutinyo koera tubate karatiga echikoleto muchando so company nja amwete naende kupunguza abafanyakazi bona sina mbenene almost half so ekanyoranga kero muntu litangania akabekwa kabaweanga kende yonsi nabo keratoke eita nabo ragendeka eita nabo ragenderere gasi so e process iyo karwe wasumutinyo yomo bako toeresa na gotoreminga kero kende nkunyarikanere bono guranchirane na ende ubugima nabo bokogenderera so asumutinyo rio yomo kumanyetekero kwaigure ngabono nabura achutimuke omoyo bwigasi nkogenda so umutinyo limono nayo tumegete asokobera sigasi yane chinsa chinyinge nkanyoranga egasi yeye netagete kobere ruange mono na biranyare kanonyore yaretire bigesa ligia so engakieyu nali nairete time okora noe marketing nkanyoranga kira rituko igegasaine kukina so ekero twanyora marube nabete ne party ngatebe buna aseng'encho kero kende ya performance na bintu binde company yanchire na ndoira nemeremo lakini iwa yarengo optional ebago kubolinga mbwanje ove yugo singaki lakini egatoka kwenye naikire kuamwa biashara kanya bya bwatire nkabarikera nkabateya igonda amwe gotiga so ekero namwe gotiga bakandoserie sabu ya kende gekego ngoko abale kendo guchira kambali kugotiga gusa nonya yanyarekanete nga kende kebakonga naende goikabana chechionsi aseng'encho konya nari nairwe alone nakurira umutinyo yomo so chibesa chiri naende bono bagochira chionsi lakini tinchiete korora bobe aseng'encho konya nachibekera asagia bona meteo togonyate umwanchi marigerete andaramora ke bintu togokwanera igo bona nabo kubipaki gakora tatebingo ngam achidonati chigancho gutumika korose chidonati echi aseng'encho nendagerengi yekuliewa uno manyete amatukaya afya yao goikebwa tinki okoli chindagera ne chingia lakini naende kero kwayelire goetania kerengo nabo konyora kero kende kolete effect y'omubere so itogutumeka ebintu biri byancheire buna bono obosi bw'engano esukari ya kawaida baking na bitogo chogania ne yeast nkobero bati ensinini atambe aseng'encho kerekemo
nkebwate egasi yaye edonati ebimanya gosoka buna ereo. Ekero kurigereria omete ase ense ya Kenya buna uchumi yaberege kogenda ebintu ebi naigure kogokwanera byonsi byabere bigokina amagori ase enseme yawe nende ndoche size ye gatimeti nkoni oreke mono chikotatebi gosine packaging mokoni naki kwabere kogo deal na uchumi ya Kenya kubatikana nebintu buna byabere bigokonga amagori. Uchumi yabeire enkong ebintu byakinira amagori buna bono nkwanera ensemo ya mabuta mabuta ekero nachakirite egasi 20 liters igarenga ng'echiribu 3 rero iga igarigererete chiribu 5 bono nturi gochiko koeresa chikastoma ng'a bono ebintu byakong'ire goika tokei ositomente egende 15 eyene tokonyon 10 shillings bono no okonyorera ribaga riokomaintain chikastoma naki kiagerete tugachikorigia emashini emashini eye ngotoseveria ebintu gete yagera tochikuumisa ekastoma nebintu ebi igo tokobigora korwa wholesale rigoriria wholesale at least nkonyora ore wanyorire 20 shillings gose korwa sobosi na kento gete chishiringi echinkenke nechi machine ego save na chitokuruke faida yaito o customer nero ekere kurie gente kinero igunga nkerikia botambe yabo ekero kurigeria nimeta abantu mbarorora abange bakorosi na barabo ibintu binga binebiga byago osembarorora bakorosi amandazi mbarorore megati nerororo angakya yogo deal ne competition yeyo a competition yabeire nene naende negenderete gukina lakini bono egente kenene igo maintain equality size buna to maintain tigo naende ntobwate gento gekoroku customer service kinkoiraniri wane kafandi mbia muna kogera mafundisha ino nayo nyorete ase miaka yusita oikoire chi customer buya aba customer bare nemioyo ao onde narogocha naenda atagetakuomani nande nkomokorera ore service bono goiko understand omweresa ase nchere bwenerete ekera kogenda naende nabakorora ng'a inche nachikogosa bono kagocha nabakonyora mbuya mokoira kero kende chi customer chao nga yogo supply binte biga gocheke gara doche buno pageti gani metas na rororo koira goche ratomanyingo ebintu ebi ngo supply turi naende nokugani gwaito tonyare konyora echire ngare lakini goikera bono iga nkoiraneri nyasaye mbuya mono ase ng'encho ase nachakirete chidonati echi nachakirete ise ngachakera ekaraya nkamente ekaraya ene nake ngacha nkanyora emashini eywo ere health friendly eliokiriri bono rigotoka rikondi rikobo so igo togoserve abantu bari egesa surrounding chiduka nchirororo egesaria tokuba supply ngotema tore twaigora ake ase twaikeire ntobwate abantu babere bepikipiki ngotokonya barase ng'encho yokoereria abande bari bararake boigo ekero chisukuru chigoire ntobwate chisukuru ibere nonya bakoire ebike okwegena gwaito ng'a barabu chichinga chichire moto nabo bakonyora batoire egasi enene naende goetania abu ntoganeti koereri mono chisukuru
nonye nturachikera. Aha, bia sana. Ketinga obokoreri bwaino obuna kwabere ko gotebi ngam abuno koriteni chi customer chao obuno bodil ne competition obo nchirira bwa kopara gali sense maili ya egesa akero korigerere ebinte byo gotumeka obosia mafuta ongai watete yokorusikoro mono gotokora kurwase wholesalers meyo mucho ito gosongo. Ebete bintu biri gotumeka buna for example mafuta ekero ko bigora bira asa ebibuyu ngaki ekero gwakorire ebibuyu biringa yugo chikoira guche ebibuyu biria nko bioni tole eyu nende nenchirende yukonyora kero kende efaida nke asa mabutaya abantu baito bunegesari mono bamenyeto amache goika bari kero kende kerembule gotungo gachabare bono ebibuyu ebi nabutokoneria bia bakonya kugacha amache ekero kurigereria parking yago ngakioko yekora ndoche nga bona bono ichio pageti 12 ngakioko kora packaging yago amasakara yiganga yokorosi ngoko go pakeri ngomoko bwaterana nera parking ya karoto pageti ebintu 12 nto pageti ebinde bikoba 6 kubwatekana nukunyara kwa omonto kosekero kende buna bangania se nyumba baro bakoire bia 50 baro bakoire biemia bakoyo tagetekemo munde naro koeta oigunga kibinte bia tioka buyaiga na bakonyore kia yeke munya kuriga gutara parking ye nimbwate abantu bagonkonya asumungi no naro naba murambaro mbwate babere nabutogo konyana na barabu kurukorosia na gupaki akora tatengo mwarimu ibinte binsanga bibono gocha kwa birosi mbut kokorosi ekema mbibose mugasa ebinte ebi igotoko birosi twarigereretie chinga kibitakeire ebinte ebi mono mbitakeire mambi na magoro bambali babitagete onde naro koigunga rero tintageti koruga nyole tidona tibere ne strong na bonkora bone tokorosi marogoba naende twarosi kemambi for example obona rit koririria mambi nkonyorule ng'abantu nkomenyokane baremba roro bakoende gasi baesa moja na babonete koende gasi sanga pyo gocha akwabo kakwa birosi goikera chi customer chiao egasi ye teri raisi nonye ne chi customer chito bono tigamba manyia subuga mona egasi ye nenko mono buna matuko chisukuru chigoire ntobwate abana funsi bakogenda chisukuru gochakera chinsa 11 bono goika toteme kubuka mono tukubuka saa 8 asengincho yogo prepare obosie so mogo kando obosie immediately na gorosi kobo atule time asengincho ogukanda immediately na korosi mboli tuli konyora bwabeire okonyora ogochiko butura bwana chika bwango tutagete bwatanake bwaigwana ibintu biri kwabeka nkobo atura ngense moiga nenusu twamanya koborosi so okorosia mono kogochaka chinsa 10 chia maambia asengencho gochakera 11 iguru abantu bangeire customer mono nekero chisukuru chigoire so twakora egasi twigichinsa 3 abantu bono baisanekire kunywa echae bono nabo konyora na into twatimukire alafu na maragoba tugochaka ng'echinsa 11 ose 10 kero kende ndiri okonyora tubwate chioda omonto utagete koira gochakera saa 11 igo bono goika tuchake chinsa 10 onde naro koinuka kurwe gasi anyora agenda arasibere echae kogenderera mpaka tweka chinsa 3 chia botuko
twasieka akirikenda abantu mbarorora batwarire omung'uso bogotaka kumanya korosia ebinto ebiga kwabere gokwegeria abantu korosia chidonut. na mbale naegereti ekero bado ndi gwaneka fan chigurupu chiri nakaumire egurupu eyemo njatwarete okogani nabaegereti kero nabaegereti oyo omo nero otwarete omoyo kabisa agachaka egasi eye nkona gokora are naende nanchete ase eng'encho nkomoera esabuni ali ase nde ngokora bono iga abamura abwo mbamanyete chiprocess naende kero kende nturatwara abantu bakogani komanya ebinto ebi bachire tubakani abande nkorigereria bari barorana eye na egasi ya mandasi tu eye tokorora kawaida bono mbari gotwara omoyo oyo kero korigereria ngwateba ng'a nkobora abwaterana more no omorugi obase obonchiriri obuga kara amanyinga omwanchi omorigereria ng'a mbuya kibororore kero kobwatana omwanchi ogase ebiashara ekero mokobwaterana ebiashara negento ekiya sana ase eng'encho kero kende nabo okonyora ng'a chishughuli chinde nchirororo nabo okonyora egasi negendererete nabo oranyore rero kero kende oyo omo akabwate gose na erikuba egasi goika egenderere oria oro goika akore naende ekero omotigeto nabo amanyete ng'a egasi eye na eyaito nabo akoyerenda na keri yonsi getakeire nabo agokora aterera ase ekero omonto agochaka obwonchereria mbarora okonyora babwate omoyo bogochaka lakini kegoika gati konyora obwonchereria bwabore aye buna omonchereria omorosia chidonut ngikeri kegendete kogosustain ogendete na obwonchereria oboiga bwabo ntagete goteba egento egetang'ani goika omomanya nyasaye ase eng'encho emeroberi yonsi ogokora onye nyasaye taiyo nabo ogoike omoyo okwe onyore gwatigire enambende obwegenwa goika oba omwegenwa ase chicustoma nkonyora ore omonto agocha are bwango chikoini abwate agokobekera koboko gokobara kwanyora echire excess ekero agocha koira nokomoiraneria eke naende nkogokonya kere aye bono mbagokoibera ase eng'encho mbaroche ng'a nocha omoteire ere yarenge less nabagwancha ase eng'encho nkwamoiraneretie yarenge extra egento kende kegenderete gosustain na oboremereria nabo okonyora ng'a kero kende asara yachire bono nabo orakwa omoyo tena egasi eye ndoche egocha kong'a asara nabo egocha rimo lakini naende nyasaye nkoyeirania are nabo akogwakana noe mara kabere goetani oboremereri mono mbotakeire ase obonchoreri ase eng'encho nabo bogocha nse nabo bokogenda igoro tetakeiri ominyoke ng'a bono ebi biasinyire tiga ng'ende gokora ebi goika oremereri nabiri obwate ase eng'encho nabikwanarire mparoro bamaete omwanchore narore isiko gari gose naro korigereti korwa isiko gari ore nokwegena ng'ere kera koibora ebiashara ne faida yo gakorosi aye kwaranyorera asara korara ingo like experience kiawere ase nsebei ase asara buna bono ekero nachakerete nabo kware kobeka ebinto ogochikonyora obosi kwanyora mbori tayare gokobeka riko kwanyora ebinto ebi ebikoreta chishape ching'ao gwasinywa komanya ng'a nkikiaba kwarora nkwabeka ebinto bionsi lakini with the time tokanyora ng'a kero kende nabo oranyora ekweba ase eng'encho yokorosa obosi bori gwaitera egokwea omoyo naende kwarigia enchera naende kwabigendereri omoiso nabo okonara animete obuna bonchereria bonde bwensi challenges enchirororo mogwetera ase obonchereria bara tomanye ng'a challenges kiokonyora ichiga chiokorosi chidonut
challenge ase obonchoreri bonde bwensi nchianya kobora eisa koba ng'a esabu yao tori konyiaka buya omanye ng'a amatuko tabwekaine nechinga kinchi bwekaine una bono chinga kichisukuru chigoire neching'ao nechinga kichisukuru chisiekire neching'ao ntobwata amatuko echiro daraja mbiri bono goika omanye ng'a indi nkorosi ebinge ndi nkorosi ebike ntori korosi ng'a bono totagete kobeka abwo omogeni nabagocha abageni ngocha bare lakini igara achanyore bire bike omotei bono ase mono buna ababe oda igagocha akoborie egasi nabo okomotei bono ase eng'encho ndero gwachire igogontiga bakamambi gose mambi ende nkobeka ase list nabo okorosia ebinto ebi kwame ase eng'encho ebinto ebi timbegetie preservative bwende yonsi ntotagetie endagera ebwate ebinto ebinge igo nabo kerabe amatuko 3 lakini gochimoino ntotageti to omonto ebinto ogokora amatuko 3 agoteba ebiasara ekire mono agokoiraneria ekera akoiraneria ntori korecycle igo togotuguta igeyo na asara so goiko omanye ng'aki okobanga ebinto biao angata no bate chioda korwa ase chisukuru no maite chipaketi chiri skuru ekoira kera rituko nakyo okora bwe estimate ichi customer ichi chiogweta chira chinga kyo okora kwa manyoira baragorera mabitagora nakyo kogera kwa balance ibintu bono ntumanye tobosio bomo chidonut irenga boraru bono ekero korosi nabo kumanya amasigete ching'aniga chisabwa chioda chia botambe ebibinde oyo gweta nera kera kende kwanya gotwara chi customer chiri chinyinge batota bwati chi donut chi saini mono eye kunyarekane kero kende abantu nabange barasa obonchoreri obo baro bakorosia chikangumu baro bakorosia mandasi oisa koboka kero kendo onyora oyomo gateba ng'a rero gosa twara eshuguli ritukeri goika bakobuchere naende nkorigereri tore korumarogoba egasi ya marogoba nere gotoigorera egasi ya mambe marogoba ekero barire mono igo mambia kero biakeire marogoba mambia tokomentake mbia mana sana kora rungo obosemi ogochase omonto gochaki obonchoreri isiko gari nabwate kerengeri kyo gochaki obonchoreri kende nkikeria bwanete gokora nkikeria bwanete gotwara timanyeti obonchoreri ogoteba gose no gose bonde bwensi gose omwadvice generally umete binto mbirororo bire basic aso obonchoreri bonde bwensi abonete go consider obonchoreri bwa successful igontagete gukwanera obonchoreri ase obwamo obonchoreri bonde bwensi ekero ogochaka netagete obomanyi boke mono omanye buno gukwana ne customer ekine egento kieng'encho sana ase eng'encho nabo koigora obonchoreri obwate ebinto bionsi lakini customer egocha kwamotogonyera mambi takoira igo customer service enambende ekero gwachorire obonchoreri obo nabo otagete gokora goika otwara omoyo ori bwokobokora naende omanye ng'a nachakire obonchoreri eriete eri ebiasara nabo okorora ribwate ng'a ni asara pia iko ekero asara erache ng'e asara ekero egocha eyio na ekawaida ya obonchoreri naende nabo okorigia enchera okoyeandora mono ogotwara ogosemeri gochia ase Nyasaye egekogera nabo asara egocha
lakini naende nyasaye koigorere enchera naende onyore gwatenenire igo goika bweroberi kobwatekana n'obonchoreri buria totebe gose nobwa mogondo goika otwara obomanyi ng'a chinyeni echi ng'aki chigosimekwa ng'aki chikorendwa onye na echingoko goika omanye ng'a inki getakeire ase chingoko igo gotwara obomanyi ake ase obonchoreri kwa uchumula na egento kia eng'encho mparororo batari gochibaka esabo tamaiti ebinto atumikire for example ase obonchoreri oboiga ebinto biri ogotumika amafuta obosi tamaiti ereire ngakire omanyi ngo omonchoreri ore isiko gari ng'a obuya bogwaka esabo yaye omanye efaida ere ngarosi omanye ebinto atumika mbirebe ekero ore ase obonchoreria erio onyare konyora enchera yogosuka goika esabo nero eye eng'encho goika omanye natumegete chiribu 5 kero nakorire koni nimbwate chiribu 5 na 500 gose 7 omanye ng'echi chia igoro na efaida efaida eye goika naye bweyakane goika omanye kero ebinto ebi biasoka chiribu 5 na 500 onye buna bono obo bwaito chingo neche irenga natumegete amafuta ng'ani ng'aki esukari baka echumbi goika omanye ng'aki baka ekebiriti kere egento monanene naende buna bari tore ase chinyomba togwakana omanye ng'enyomba nero nekoganyete igo goika oikaransa oake esabo otebe ng'a nkoonia ase eng'encho inche nkoegachera ati onde taiyo ngochigwakia esabo abwo nkogwogochi egekogera ekero ogochaka gotumia ayo ogotumia komaete ng'a chibesa na echiane naoni nchire ororo chitari echiao chire echi egasi igo goika omanya echi egasi nchire chi echiao nchire chi omanya kwemanage ng'a obogima bwago standard okobobeka nereri tobeka estandard enene ng'a rero ndocha abanto bagoichora gesieri kiane gwateba ng'a bono igo nkobeke budget yane nchenchi lifestyle nabo ogochenchi lakini ng'ora kulingana buna ebiasara bigocha abanto mbare bagochakia obonchoreri ase eng'encho oyo mwabachakire mbosemiki oranga oyu noro omochando omonene onyorire abanto abange ng'a bono kero kende ndoche pita gakare kogesa chibesa ga eye neraini echiraiga abantu aba ndaigora moinari mbagocha bonsi abungo chiore kwebeka engoroime ase eng'encho emikakati abekire goika aikire ase obonchoreri obo bwaye orurare nabo oraimoka aye origererie emashini yaye omobori renge ekogorwa agotebi omobori ng'aki ebinto bikogorwa oimoka ogende orete emashini rero orete obosie echipandoro 20 otena bono kimbwate chibesa tiga nchake asara ekero egocha rimo kero kende nabo eragoita omoyo onyore ng'a asara kwanyorire egere enene igo ekero ogochaka obonchoreri bori na mbore ime yao eki na egento kwarengereiri ng'a nchaka obonchoreri mbia sana akero kende tumanye ngo ng'a kwarabeire ase obonchoreri oboiga ase egeka kero kende experience kiago ng'aki kiabeire ase obonchoreri oboiga bwa donut experience ase obonchoreri obo nkagerete ng'a namanyire amange egekogera bono iga nabo ngwaka esabu ya ebinto bitakeire gotumika nteiyo omonto nabeka eke na eke na eke naende otarachie efaida eng'ani iga ase eng'encho natwarire obomanyi nabo nkorigereria ebinto bire ense kero kende na obosie gose amabuta nabo ngoteana amabuta aya nabo agokora amasiko igo bonto tagokong'aina noa nori ngotigao nabo nkomotei obeke ebinto ebi na ebi bing'ani iga
chibesa kero chigosoka kurwo nimanyete ng'e chikoba ching'aniga kero kenda ase eng'encho turateba okoboko kora dive nabo okomanya ere enchi eye na okoboko gwa diva igo experience eke nanyorire. Kero tumanye ngo omwarimu ng'a obuya bogotwara abakora emirimo omanyete mbarororo okonyarorera abwate omokora emirimo iga amambia ochenchiri obuya bogotwara abakora emirimo consistently mboru yobo. Gotwara abakora emirimo mokobana barabwa ase engaki entambe na egento ekiya ase eng'encho nabo orachenchi rero onyore eshughuli gete yakoganire oyo tamanyeti nki agokora enamba ende chicustoma chianarire oyo nabo okonyora eng'encho agokwana na echicustoma mbamonarete bono oiko maintaini abakori emirimo eki naki egento ekenene mono naende ase obonchoreri ase eng'encho nabarabwo omwanya abanto goika obabeke buya buna kero kende aye kware kogania obeke buya ase kero kende ogokora obonchoreri mono ndatebe wane kafandi naende tiga nteng'a yankonyete ase eng'encho bare gotoira nabo isanegete ng'a na egasi ngokora so experience keri nkoke apply iga ase ensemo ya okumaintain nabo amagosa arabe tari okomatenga bono ase eng'encho ya erigosa eri soka gochiabo abanto nabange bakoboria egasi lakini ase eng'encho ng'a etaraigoka ekogania abanto abange igo tokomaintain bari barororo. Kero kende chidonati chiga buna chire iga epacket iga naki okoyona epacket eye tokoyonie emia emo kero chire 12 igo omonto okogora epacket nabwate advantage ye chidonati ibere kobwa ori okogora eyemo gosagore isato agende naende chinsagete chao ibere bono igo twabegete iga ng'a na intwe ndiro okoigung'anga naye nkwarigie enchero ogokonya abanto buna bono ntebe kero nda ase obonchoreri obo nkogoka nde ng'a kero kende banto babere batato nabarabwo nkonyora bare esukari yabo gose obosi korwa ase ebirengereri ebi natwarete biokobeka ebiasara ebi. Kero kende amaroro ago ase amatuko abosio nare yaya onye Nyasaye ogotoa ribaga obomoyo naende anche gotoigorera ase eng'encho emeroberio na amaroro nabo okobibeka lakini onye Nyasaye tararwa ogwancheru oku nabo etanyarekane igo ekero Nyasaye ararwa ogwancheru gochimotwa iga nabo torarore buya ekero togosabwa abanto abange kero kende buna bono toikere chisukuru chiaitu kero kende togareirie obonchoreri bwaitu are na etaoni yaitu ya Bosongo are na egesa onye ekonyarekana nonye ngusii yonsi oku nakwo okogani gwaitu gochimotwa abwo naende egere tonyore abanto abange bakonyora ribaga nabarabwo kwenyorera obosi bwabo gose omogati okera rituko korwa ase tore. Mbia mono sana. Kero kende mbare gari bakorigereti bakometi ng'a kero omonto atete bono gochaka obonchoreri buno boiga bwa echidonati kero kende ngikeriaga na eri gotwara obonchoreri obo kobochaka teri gasi nkong'u egento ekenene naika goteba otwara omoyo bwa ogokora totaka gokora ase eng'encho kwarorire Peter agokora kero kende nunarete chibesa chinyinge bono otagete gocha iga goika ochakere inse igo goika obe tayari gochakera chibesa chinke egento ekenene egasi eye nabo gochakera obosi obomo na amabuta noe chirita ibere iga echumbi nabo okogora noe eya 10 gose osabe echirani egechiko ekemo igo gochaka teri nkong'u
okonyegendereria nakwo gokong'a aboro twara obomanyi naende omanye ng'aki omanye buna bikorosigu otwara omoyo otwara eruga yogokwana na echicustoma ekogera goika okore marketing abantu bamanye nki okoni korwa abwo nabo okonyora gwasukire kerkende timethimbo semiki orae omonchoreri oria okorigete isiko gari metabanchoreri abange mbaroro bakorigete bakogenderia obonchoreri bwabo bosemiki oraba ase okomaintain obonchoreri bwabo obosemi ndabae ase okogendereria obonchoreri ritang'ani tiga batwara obwegenwa gochia ase chicustoma ecustoma nabagokoa chibesa gogochigwonchoka komoa echenchi ase eng'encho kero kende ya ebirengereri ebinge kwanyora ochire ekero akoirana ng'ana akoa ebesa tong'eti echenchi moiranerie echenchi yaye torora ng'echi bono chiara asoira omotei ng'a yaya egento kende kora egasi ebwate obwegenwa tiga goteba ng'a bono ase eng'encho esukari yabeire rigori ntagete ngende ndete agasukari nkare gakorutwa agasinini lakini gagwansia ebinto lakini mono ebinto ebinge buna ebi spices chinyinge nchiri koba chingiya ekero chigotumeka chinyinge rosie egento buna bono mono ase ensemo ya endagera keriayo omonye nokoria tiga koroseria abanto egento ekeng'ao naye kiao kwarosi kando kwari neba na echao okorosia isikaria onye kwarosia echae amabere akorosia echae ebikombe bibere bitatu kaere ecustoma egere nere mwanya banto omobere oye noganeti buna oyo oganeti egento kegwansa igo roseria abanto egento keri noe naye ogotumeka egere nario okomaintain abanto mbia mono sana ikegera ndoche ebiro bite biatunyore nabo koratomanyia ngai abantu barakonyore ande onye omonto kagokore eorder gose ngo delivery ebinto ebiga abantu baminto mwensi ase mwabeta tiga ntebe ng'a gusii yonsi egekogera nabo orachobe noe Nyamira otoe egasi ya esukuru igo twanyorire enchera ya ogoserve noe na echiduka chire gochiabo igo togotoka ase emochio ito obosongo ase esente ekorokwa egesa goteneine egesa origereretie CBD bosongo yaito boigo enamba ya esimi nere eragera onyore raisi igere 0725 704 382 eyo ekero gwakire nabo ogokwana naintwe otoe egasi naende ntore tayari gosafu abantu baito goika nonya na echisukuru chiaito mono nabo tokobasabu koreng'ana na okogani kwabo mbia mono sana nimete mbaroro mokobaterana na bara base emereme yega nabo naende nimete mbarigerete chense chiga nabo kobatumira amaiga igo nkoira ribageri anene mono gokwani omongi none nandigerereti nabari tokobwaterana na bara bwase egasi na Raphael Moses na mbaroro naende bagotokonya kero kende ase chigasi chindo okonyora eganeti omonto bweritu kerio bonsi kobwa mono nkwanie bari babeire ogosira mono ase obogima bwane ase eng'encho ya okwegendereri buna eango yane geteni abaibori bane bonsi na echicustoma chiaito chionsi pi baria bakorire omoki korora ng'a ngototomera bare chicustoma chinde nkobairaneria mbuya mono naende mbatei ng'a tiga togenderere kobwaterana obonchoreri obo ekero bogonkonya ngokonya bore orie onde ogotokonya egasi na oyo okoira achikoria nere nkotonyora arang'e twamokonya
Mbia mono sana. Abantu mbararo na barabo babwate okugania gugutaka komanya korosia ebinto bigakora totebi ngonguru oro amaigerio. Amaigerio nkorutore. Ase eng'encho na inche naegereti. Omonto ekero aratware okogani gokomanya. Nabo tokomoegeria. Iyo nabagoikera na gari egesa nabo kobanyore naende nambe yesimere erinde babe bagotara sinsemencho. Enamba yesimi igere 0725 704 382. Atobanyi ngomete tote omotinyi yego December no motinyi bwesukuku. Altaba gembero bereti sana timetia sensemo yao nara yali otoro bereti asesukuku yega. Asesukuku ye. Ntwero beretie engenjeri twero beretie. Una bono ntagete goteya aba customer baitu. Ase engencho kero kende na intuntuganetie motimo komokeri tukerio. Onye kero kende koroche nga togocha gotwara ribaga riokorosia egento gotumeka mwao. Nabo gotoretere oda. Kero kende emeyega nero. Kokorora nga chidonati echinogani chitoka ase omoyego abantu batumeke. Nabo gotoretere oda. Egere togosafu. Naende omoroberi mbwate. Bari bagonkonya egasi. Na inche ekinya sara nseseni geke. Na inche nimba seseni. Kero bakogenda nyomba. Na barabu beigwa ng'ase bagokora egasi. Mbachariri. Mbia mono sana. Ekegere chidonati chibuna tabuto chirigere ritimeti ndieta kyogocha gochaka kwatumika. Kwarengere iririte rinde ganse. Nabeire ngwake esabu korigia erieta ndatumeke. Na ikerere erieta ndirona ikerere. Ase eng'encho egasi eye igegokonya common mwananchi. Omwananchi oria onse mono nabo togodiri na barabu. Bwangoiga Nyasaye ogonkonya ninde obereti naende koigora nonya eduka enkeigo. Ase eng'encho chi customer nchire chigocha oteba mbekere chidonati chia 50 tiga chiraba agabu ndarigia amabere. Bono ntorigeti kobarigeria ebinto biri biganeri obinyorera ase obwamo yagerwa na nyomba bwango. Bono erieta torabe togotumeka ase eng'encho ere ebiasara biogokonya omwananchi korwa ase erieta eri mwananchi common mwananchi eri etutaete korosia erieta korwa ore korokunga komwanchi. Nabia kegima sana. Gaiteri gocha kwabariri na otogocha gotara siensemo chiri. Atobitokwa ntobitokwanire igoro y'omoroberi o Asla Fund. Timetia kwanya ko rengereria so gotumeka Asla Fund gokini oboncherire ba. Tinda tumeka Asla Fund ase eng'encho ningenyoreta ase biombe bibere bitatu. Kuna bono esako yaito ya Gusii Youth Bunge Sako. Ninde membororo. Barabeire bagonsira. Ninde ekeombe kende gekorokwa Daraja Mbiri Shop Owners. Kerari esensemo ya Daraja. Igo nkorora ng'a kero kende amadeni amange naro gakoreta obokorekani. Ase eng'encho rende kimbwate iga ase ngotumeka naende mbuya bakong'ira. Tindaraso ase Asla Fund. Lakini ekero okogani korabe nabo konyetema nainchi. Tomanye bano obuya bwogosoa ase chisako ase ebiombe aye bono omonchereria. Obuya bwokoba ase ebiombe gose chisako kero kende nabo okonyora ng'a buna bono nkuna korangeri tore ng'a chisukuru chiaitu toa emeremo. Bono esukuru eche chemambi egotei tutagete chipaketi 200. Bono goikorigie esosi ekomento obonchorerio base eng'encho otebe na bono estock ya kawaida ogotumeka igo ngochiore kori na aba ba kawaida. Bono nabo okominyoka buna ekeombe kine egento kere bwango okogenda rero na konyora chibesa.
egento bune esako nkogani ore kero kende komento bonchoreria ase chinchera chiekerero buna bono ntoganeiri konyore machine egokoroga obosi chibes chiaye kogoro ne chinyinge otebo okogacha bakaka onyore chisane igotura ikera ntoganeti means of transport eyi tutaranyora togotumia chipigipigi chitogwakana kero kende nyasaye nkoigorare chinchero onyore kwanyorire asara atambe atakeire okobwaterani igo gochimotu nabo oranyore tokogani gose na egari chisake echi nabo chiratokonya igo ayebweka naende nabo ekoba egasi goika onyore ogosirwa gekogera nabo ogochaka obonchoreri onyore boganeti chibesa chinyinge echi otabwati nabo boragwa ase eng'encho abanto bagocha banyora twebangeti bagenda korigia ase baranyora ebinto bono esako nabo okominyoka obatei nkonye besa gete egere obekera abanto okogani kwabo obaisaneki eganga yaito enene nogoisanekia abanto barito gokorera emeremo chinka kendo chebiro bito biabere bigotonyora nabo kwarigania omwanchi omori egocha ase eduka yago ase obonchoreria bwabo pia mono kegima abantu baito bari bararia egesa nabarare negesa busi yaito ntobariganeti mono gocha ase eduka yaito yokorosi chidonut kero gwaikire egesa igotura embarabare ne nyagitari ekorokwa egesa medical center gose kero kende okonyora ng'a tokonyara konyerigereria asere kero gwaikire egesae onde bwensi okonyora mobori ntagete ase chidonut chikorosiwa gose igo nkorigia omwarimu ori bwa echidonut nabo ogotonyora ase tore ntobariganeti mwensi ntobwatie ebiwango bia abanto tutagete kogera mbare bagocharia onde otenena na egari twamoereri oyo ogocha na amagoro ntomwariganeti naende igo tokogoserve buna gwacha ntorigoteba ng'a tiga toraa ori okogora ebinge buna gwacha oyo okogora ekemo onye ogotang'anera etokomooneri tomanya gocha next igo ntobwate equality ase chicustoma chiaito mbia mono sana ase gwikira na ase studio kwabere kogosangana into amange anogosemere kwa n'omwanchi omuri obere gakwimanya amange gwetera omonchire buli tukorera konde mwarimu twabeto kokwanera chidonut echingaite ensemo nere twachite tugatarera agari gatora kina kiogo chirosi gocha baka kero chiabere ready gopakigo ego omwanchi omuri gereria ntete toso ase ensemo ya kabere ye studio tobeto komanyana kichidonut chigo chikorosi gukona kio monchorerio igapita gokora obonchoreria bwaya sensemeri egesa atoerere sabari yaye iyo bonchoreria nabo kandi utubwatia ase ensemo chichi mitandao ase ensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News oikira bumwanchi omuri no togokore moroberi bwense yo bonchoreria naende nabo kogenda kubwatia emeroberi ende ane omoroberi okobwatia ibwe sabari yo bonchoreria maiga kamera asoko ene kibina ebicha neriogiria gwikera sore ase nchira ya bene nere Abigail Nyancha meri tari ane Frida Kerubo twara oburigireria borobia Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Negenteki ya konyora ebintu byogutumika aseduka na negenteki ya mono konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited egieko chitaya chiwaya n'ebintu binde binge byogutumika asistima nkonya bale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube sockets na room heater chifa
fan, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imeyumu chukisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Napokuba kirisimi ase namba enoti sano na ibire enoti sano nemo inyisano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wana huduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed cure, man cure, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Tobaisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao. Enyorero bakole liboro buya aseduka ya Villa Valentino woko koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita. Ngorosi atore chikeki chimeyega au unna chikeki chimeyega yenyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asoko tutarira samaga chauru complex yogotoka imeo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megero yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa. Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao. Omogoko ekegeni kali moigo Omurigiriye bu television ya DZTV umurubiri Gusi Urban Blaze uyungo kirakira gituko rya Jumatatu wika ijuma gucakira chinsa isano n'iseto wika chinsa ikomi na Petra Mukera na Miss F nigo gukoretera umuyigo munene kigima ubukuru mwaka na boigo gucengera ebiyegwa by'abateria bamatera yabasaye. Tunakaribisha katika Gusi Urban Extravaganza. Mosi asama chama Akamen Park. The only 5-star Hotel in Kisii, imagine. Gusi Urban Extravaganza shitariki ibere cy'umutinyi 12 asoma bogani Okamen Park abateri buna Zaro Classic Van San Umunyama Malika Junior Adidi Flavor Smart Killer Musumari Najboy Penkiller Oro Nyambobe Gaza City Okoa City Teddy Brown Man V Eriogo Rapper Steve Tiger Msani Jeff the Puja na bandabange abubagendrete kwelikia Baikere Naroro na Koreto Mogoko gucakira chiza isano n'iseto cy'amugaso gwikarigobe bono ayibuno mwanchi w'abateri aba nabo igomwanchi w'umurubiriyo Gusi Urban Blaze twari tariki y'uwekera naroro iryo nyariko basira chaka kugura ticket ya bono lipa na M-Pesa till number kianda isano nemo marakane isano eyemo guso akesimi asichina mbichi iryo manyamange ebesa yogo soiraroro nichishili gichimi ibiri chuka Gusi Urban Extravaganza na Gusi Urban Blaze ekebemberi bori Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Bien,
mono sana mwanchu muri wita sene kandi TV ne biro genda na mitokumerana asomoro biri gusabaliye boncheria kandi tokumerana no mwancheria bwiri tukorerero uyura bega gutumanya amange gwetera oboncheria bwaye na kiachagite gwekera bonaiga mwanchu muri ngo kwali bena asomoro biri ga ebinde tobotosanga asomwamo asense mwachiche mitandao asense ya Facebook na bakwenda gutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital asense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense ya website na bakwenda gwetera www.ndizitv.net tireterane Frida Kerubo kengere bageri ya bana kwa yene monchire buri tukolero atumanyega iganga itole na boigombo nchiri kibuli yabakora karibu sana ya mono Frida aiga asitura kurukwegesa egesa aiga ubu nchuriri ubu no korosie kidonut ekyo abantu bagutumia senge konyora banywere chai kerekene nabo gutumanyanga ubonchiriri ubuiga ndi gwacha gitebetarato tebirie tariago kora manyo mwancho muri na kyokorukwa amarieta nenkorukwa Peter Mokaya mono abande bamanyete buno mwalimu mwalimu beche donut na kole meremo ne lishirika likuruku One Acre Fund aso muda w'emyaka 6 eliete lilio bwalimu no lyarwerete bonekero nacha igegesa abantu abange go bamanyete buno mwalimu One Acre Fund lakini rende ngaswa so bonchorelio yawa atomanye ngonga ngaigwa chakirto bonchorelio bega bokorosi donut obonchorelio obo ekero nkuna gukora emirimo na One Acre Fund engakieri ya corona tukanyora company ya letire gento ekoro kwa redundancy asengencho ya uchumi elienya ko pungusa abakori emeremo etigare n'abantu bari kunyara gwakana engakieyo ekanyora aba manager ekero narora aba manager bachireka buna botambe bagotana ukiona mwensaka akinyolewa cha kutia maji nkarengera linga kero kende irachenyore ninche ngaingo tamagochi ngachaka obonchoreria bweduka alia angena nkaya ita alia sakuru kubochura nkabanko bokora egachiga ikankanyoro musani ono uri korosia chidonati chikorukare nkamoteini ntagete gochimanya akangegeria bono ginko na gutara nko na gukora gasi ya One Acre Fund ngaicha igankaranga asaya na bwenerete ndanyare kubeke biashara ibi so ekero nachagete nabona achagete mbwate ne duka ngachakira obosi obamo nkaborosi marogo baiga nkanyora bwerire nkaroranga ebinte y'abantu mbabiyanchete ekero kuriyereria timaiti gosenkwa bwato obumanye na kyobwene takorosia chidonut kero gwachagete ngokwegere tikorosia oyo no musani one uri kurukwa Evans igachita kangoro kiritu keri erimo agantebia engencho kumixie ebintu tukarosinere akagenda lakini rende ekero narore ebintu ebiara ndatebe within 2 hours nkanyora ngakero kende ebintu yokorora nebiyabire so nkaimukie getambukero nkarosimambia emebuka ebere nere kaera chitaraba no saa 5 so mubuko lyo mutangani nere mwarosete komo nere twarosete nere elidia kabere kero kwarosete mibuko ya kabe abona ayikura yebuka nkarosi kinde nchebweka bono kurwabo ekero nanyora nga ekona komenta nkabango tumia rende
akiri eri twarwete esukuru ing'onye omobuko oyo omore gochoganiwa na ebinto bire ebire ekoba iga etatebe iga mpaka bono nkaba nkonakorania ebinto binde ng'ora okorwa ororo. Atimete ekero ometendo chigege asitoria mashini nero rogotumika atimete ekero gwachagete ngikwari gutumika ne chingo kawaida ne jiko ne gas na kitwere sango ngakiwasite kwenyara si mashini iga mashini ye ekero nachagete ne karaya yarenge nkake nkaba nkona kunyitumia lakini ekero nachaga iga ekaraya eri ekarorekana gokea naratumigete amakara ase eng'encho konyora ntararosia ase mashini erabe nkanyora ng'a edemand yabeire iguru abantu bakoganyerera eraini nkamente ekaraya ene nake origereria igonye begete gochimoinaria ase eng'encho nero yaigete nkanyora ere ng'ora abantu bagotenena mono nkaimokia ekerengererio kiogochikoria ekaraya ende chibe ibere nkaimuka gochi Nairobi egere ndigerania ebinto mbire natagete korigia lakini gonkona gotara nkaumera emashini ekero nanyumera ngachirigereri nkanyora ng'eyarenga one nkake nkaba measurements so rende tukagamba tukaigwana nkairana nkaganya banyendete ekero kurigereria gaiga sense ne gachidona tichigokoni mokoni gose ngakiogochioni nkoni tore yemo nkoni tore epacket nero egosibwa 100 epacket nero egosibwa 50 naende gwetanigo ntubwate chioda una bono iga esukuru kanyimbo niganyete tubabekere tubatumire igo tutagetetie abantu bonsi goika nonye ne chisukuru esukuru kerache bona ase eng'encho ya emashini eye ntore tayare nabo togosabwa esukuru ani mede sai gwatwarire chi customer chinyinge kero kende nakiae ng'omokobwateranera sigasiga egasi eyeteri raisi ase eng'encho goiko oboke mapema kobwachi customer naende orare late ekero kwabaisanekire nimbwate omomura oyo maiga tokobwaterana nonye na omong'i none nkobwaterana tore narorora oyomo ogocha gochi marogoba ekogera bono gotorigereretie ase togochikorosi nonye na echishift igo oyo marogoba ekero agocha nero okobwata egasi agwatebire ng'ankorosi ori gochimara kora tatebingi kemambi nsangapi okoboka na ngagete ng'okorosi kemambiri okarende ndoche ng'ankorosi okare na maragoba kora tatebingi kemambi nsangapi okorosi na maragoba nsangapi mambia egasi eye goika bwetume nachete nka redundancy eri njachete ekabwate naende ang'emetie nyene yaerire tindi na one ekafande bono ekero yachigoika buna riri nabangete nkanyora nimbwata ase ngosoa ige kwara igore tobonchereria kogendete na one ekafande nagenderere tobonchoreria ndi na one ekafande lakini bono ekero nanyora ng'a redundancy yachire tukanyora marube lakini tukaegwa omotienyi oyomo naende nkoirani barenge bake kuringana na performance ekene nkering'ana eturiube ng'irana emeremo lakini ekero narigerere tina nkaraikaransa egasi eye bono full time riri nare kogokora eye ngokora eye nkanyora ng'obonchoreria obombuya bore nkabateia mbiyamo nase eng'encho ya amatukari nakorire naino mwansukiri nabo nare korora buya ntimoke erio ngasoa so bonchorerio gwatete ng'abantu abange ebakomanyete bunaye n'omwarimu owane ekafande ekero gwachagete korosi chidonati chigakero kende eresponse korwa ase abantu bagwetanene naki yarenge eresponse eye njabete abantu abange mbakumeti egekogera riri otware ekosoka ore smart ogweta ogokwana n'abaremi kwaba device ekero nchagete egasi eye
ali wane kafandi ntu asomete mona mang'ana sales and marketing ikabetereri goikandi yenjira yuko market uko imoki na renge no enendo na tara gaiga na etano ene chipara chirange ningi nyorete mambia yemo ekerongo etange ne school ya Skyline yari ekero naona iria abantu gite na etaniri gochimoino inde ne pikipiki bono na rure ndo nkanyoro mungino yo mukare kondangeri ogonte na karigiri tatiga bone na tebigunga no muntu uri nendo nkuganya so naende omungino yo mo asabali na abwate na barai na gatwarire cabinet yana egonkonye mirimo omwana oyo mona kanyoreta akamuteina arorire omwarimu ino kare nendo akonia chidona akamute ya tulikorora buya omwarimu ngakia omwarimu bori na ratareti asing'encho yo gukora marketing goikorokia abantu ebintu okona so a response abande baroche ng'akero kende nkiatigere egasi engiya ochikogenda mang'ana ayo kuna gutara ne chindo omete omorugi ogo nakona reteng'agwa osabusia kayanga kabo buyigo ga kepasi wasoka gutiga ari kwaenda gukora obwari mu bwagase wane kafande ikara kwa matete gono ngatikanda aratemo bonchirere bwiga wechidona tere kuba sensema yaya na kiatebete ere na itabete sana aseng'enchu engakieri nare kogenda nere nare gutiga mono tware konyora ng'ekero utagete kugure egento ebesere bwango ne erigo ikatuganye ka omutienyo kwanyora kwaraka besirande bono naende chigo chanchiri kolasti matuko mange lakini rende ngotokonya chiarenge nabo gwaka nari nando chonyora atiriko baraisi ekero omusacha no mukungu bakubwatira naso bonchereria aya sensemo yabo ngakiora kwaneri igoro yo murugi ogo na mwaberi mukubwatira naso bonchereria obiga wekera bone gasimo ikire obeiro musada omonene aseng'encho nategeti positive chi process chionsi chigo koruna chimanyete ihebe ngatinjo neba na matuka tatu neba ne wiki egasi negendererete igo nara gusiro konene tetera gwetera saso mutima kama kiga tokoirana mwancho mulia naganite komanyanga ekero korosi chidona tichiga ningi kelio gotumeka nera chikuchaki maybe obonchire bwego sinera temesko gari korosi go gwetera saso mutima kama kiga tokoirana mwancho muligereria ntobe togosanga amango Ndizi TV obwansu bw'omugusi kwikira bono ayabuno mwagachi kwamanyire eduka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi.
Murieke gima mwanche mulie beta seni Kiandizi TV na ndingo kwaligania asense moya kabere chinga kitwanite gusanga emiyumuro bile bwesabali yobonchelia asaganite gusanga no monchelia Peter oyo gokora obonchelia bwe Donat kura sense meyiga yegesa nagendete kwerera igoro yobonchelia bwaye kondo mwanche mulilia sanga na intwe goikabwa gochaka bono iga goika omoile konyantara soso mutima komokeigo na bagingo mubolia nga mbinto kibiria gotumeka asoborosio bwiga bwe Donat kondo mwanche muliete amwarigani abikagotoerera asubwagari tutabona tatebi ngombi nto kibiri gotumeka soborosio Donat ichi bia mono Frida ebintu togotumeka nebintu byancheire naende ntuli gotaka kubeka ebintu ebinga asengencho ya afya ya mwanya bantu nebintu ebyekero okorosia na okorosia egento keri nayo gotumeka igo togotumeka obosi bw'engano batumeke sukari ya kawaida tuwabeke chumbi tuwabeke peki eistiensinini ebintu ebi byabaire tayari akirikende ebintu ebyaiganka yoko binyora kuru ebintu igo tokubigora korwa asumo chito obosongo mone twanchete kubigora korwe wholesale nalikero kende ebintu buna byamentire turanyora siringi ya musini korwa ande chikiga setolenga nayo gochigwe pakeri ebintu ebigati medici materials chiko pakero chinga yokonyara kuru chi materials chi mono nigo togochigora yanyalekana twamanya guchitumeka bono igani mete kwabere ko gutwara chi customer chinyinge mbarororo konyora bako beke order kwabairera chinga kinchiro konyora ubwate order nyinge lakini utabwate product iseni utabwate Donat chiseni na kiyo gukora kwa bagukurite ni chi customer chiao ndatebe nga nturaremerwa aba customer baitu banyare komisi ekere order nene igemineti nga igotogokore egasi chinsa chintambe mono buna Jumamosi ya odanko berene tubwatu mumuroyo mugochuira buna bone binera tubekereta ndiragutaka dabo bone komininga goikatoberiko botuko bogima tumanya kubaisaniki igo nturaremerwa ankonyarore bona kekero erusere konyarore ngabana mbale skabange ankonyarore nga demand guchire yaba igoro anabona iga abantu mukubwatana barabumba berekero kende ngukirore ingaki nande kwagani comment umuntu onde egende mu mukubwaterana engaki yerusa demand yere igoro mono na intu nabone rusera ngenero tuganyererete mono niritunyare kon lakini abantu bali babere mbaisaine asenge nchekerere rusa marogo bambali koli mono igo bagocha mambiri babukire bone yato mweso kidogo nimetenga abantu nabange bakorosi Donat bineti chiago gusembara rona bakorosi amandazi na kile customer ne bwate test yae na kia senseme yabo ko deal na competition a competition ye mono egente tagete chi customer chiao guchira buna chitagete enambende o maintain quality tuli gochikotea nga bono babuchire nkumi gake igo gotigara ne quality eli anene mono no ene kere bintu bya mentire ngochitole gwake hesabu yogo kei twanyore ko benko wateba nga tiganda yake nseme lakini chi customer chibebuya yagera chia maintain ndoche size yakara nkoligereria umwalimu ndoche ngere ngaine nande kera na koligereria kera kwa chaka korosi bintu bigatindo cyose ubwo tumeka machine nde yansiko butara timetina kiyoko nyara korengane bakabyarengana igabyo nsikende ngiye kerekene nenge yo kerekeke na maene no koboko tugutumeka lakini ekero kwana rire gasi na buko butora nonye kumya meti okoboko kuria ngofiri kole naende kero kende yateriri ya chirenke na bonkorora ngeye nanye butorenge okoboko ngofiri kole igo bono kwa ere uko butora
no koboko bakakwanarire okoboko kwanarire itukondiri kero gwachagite kwara butolite gose kwararigite na kamashini ora butolere size eyo ya oli ongegereti ga ngegereti no koboko gokobutora bono kero kende gochimotwa ekero echiro yabeire nene mono kero kende nalituraga ni no ne chimashini buna bono ugukanda ngutagete mashini lakini ntura manage bono nigo tukona gutumia okoboko ekero kurigereria timeti kora tutebingo nga cyamba buriye binte byare timeti packet bune irenga chibese irenga koru kero kon kiolse na kero montachire ko yeme yemo irengo ekerere yemo igeko ni uchiringi 10 ekerere packet yebone nene emia yemo na ndengo sibatole 50 mbia mana sana ekero kurigereria chi customer chago bonega mbara bibara abange kurwa sikuru n'abantu abayiga bakira lituko ase bono iga aba customer baita abange n'abakira lituko aba bale surrounding nkona koigura tole tusabu abantu baisiko lakini mono nturabaikera twaratemire gweta sukuru ibere isatu lakini twanyoranga mbabwato yoko basafu lakini nko batigera tole sambo tuabatigere namba kero kende kero baratugani nabo bagocha sito abuna boncheria bonde bwensi ntumetinga emechando nero rumonta gwetera lekenda challenges kichiri ogwetera so boncheria boiga bwao chi challenge ne chinyinge oboncholeri buna bonde bwensi mbobwate chi challenge mono ekero gochaka sigasi nabo goikalimo kero kende egasi ne bwato moroso nabo kwebege ntekemo bokwebege ntekemo gwasaririe combination ye bono nabe kobetereria buna korumaega nkobetereria arengerinde na iterobo sino ene mebukene lakini na neo moyo naende na agenda lakini goikera bono iga challenge tindate nganchiri nyinga sengencho twanarire omoroso noro mono ndaruke challenge asengencho yoko west jinsa chyokorara uhakikisha nga aba customer banyorire unabaganeti ntorole machine iri kwari gutumika timeti gusene chingo gutumika gusene stimo gutumika machine yeye ige gutumika chingo naende tindarengereria mangana ye stima bono asengencho kero kende stima na bura abo konyorete iyo onye nkwaro setio bosioroche goikebe gasi ene no bosio bu goikobo itere ose ochaka korigie nchera yo korigie omorero chinso gocha kobeka chi customer chiachire ntobwate chinsa gete tumaite nga bono goikera atiga tutenenera iga chingo togutumeka akero korigeria obuya bwe machine igane kero gwagatumikirira ikomboro byogo machine ye obuya bwaye goboro obunge egente getangani ngotokonyerere chingo togutumeka ne chinke egento gya kabere chinsa machine eyo ekero tweyoire ebinto limo eisakoba kero kende twanyoru egasi eye ekogenda ne chinsa onyoru 30 minutes gose 1 hour ego kwanyoririe egasi bono isakoba twanyoru aba customer baikirawo ekero tweyoire limo echamu eyo tokonyerusio gotokonyere chinsa ya tokonya nonye na mabuta ekogera buno kobeka ebinge buno gosefu amabuta kirikende amatuka bosio nimete no bwata maroro asoboncherio boiga bwago ngayoga nitegwikerana asengencho yemeroberi ya nyasaye oyu naende ndatebe ngakero kende nero ngete mirime ya sengencho taligento nakinete kimanyete gochimotwaiga amaroro tobwate kero kende no gotwara bekari enene tusabu chisukuru chiaito tusabu abantu baito are negesa kiranyarekane tubasabu nonye ngusie ngima nabo tukoiranira nyasaye mbiyamo aho monsereria naro risiko gari okorigereti oroche bintu byakongera asare mbose mikioramo
ebintu ekero biakong'ire igokwe omoyo nande gwatwara omukia keria geke obwate ogokora nabo ogokerosia goetera ase ogwancha kwa Nyasaye nabo okonyora giakinire naendeke gokonya tango libageri galia bene gokwanera abancho bali bakurigete isko gari obarigani gocha senseme gaga bekali akaiga kago bagotara nawe igokwenyorera chidona chikigima mbiya mono abancho abarigereria begeta seni gaitu kia Ndisi TV andonsi asemore chisukuru chiaitu abantu baito bonsi ntobariganeti gocha iga egesa ase tokorosi chidonut egere tubasabu ntore tayari kubasaba nkoru tore free delivery ekero kwire ebintu bichieto ngo tubwate chinchira chyo kubatomera ebintu bakabigoikera mondo tagoraga ntaka mate rumuyirere guchimba simu ya tugora kamo tumuirere buna bona kero kurigereri oyu nere tugocha twatuma mono igo sabiria abantu bande guchisika ali iranire kirete bana mbia bana sana gusangana inte mbia bana sana mwanche muri beta seni kia Ndizi TV kwa biri kubasangana inte ko toga chage tumurobiriga wikabona gato ikira omwelio no gosemera kwa mna kwa biri ko gwesemia mange gwetro monchire bwili tukolia rero pita ko rasense miyiga yegesa obiri kago tusemia mange gwetera obonchire bwa kono mwanche muri elia wikira mna to wikira omwelio bumurobiri bwili tukolia rero tumera na ndeli tukolinde astra bito gusangana monchire lyonde anyara na bakanda gutugwatia sense mwachiche mitandao sense ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abega sense ya YouTube gwetera Ndizi TV News sense ya website abakanya gwetera www.ndizitv.net tele na Frida Kerubo twara obuligereria borobia pia mono